Malawi Today. Kulankhula kuti kumalangulira ochokera kuno kumuvu wa Chilungamo Pressure Group ife amene tazipereka ndithu kuti tiyende limodzi ndi inu Amalawi. Amalawi ife ndi amene tikunena zoona. Amalawi ife ndi amene tikuwuzani inu kuti Amalawi ngati tatopa ndi umphawi, ngati tatopa ndi kutukwanizana, ngati tatopa ndi kwaona anthu akuyenda ndi zikwanje, ngati taona kuti anthu nkumalimbikitsa udani pakati pathu, tiyeni ife Amalawi tiyang'ane chipani chimene chimatisamalira ife Amalawi. Kodi chipani chimene chimatisamalira ife Amalawi ndiye ndi chipani cha UDF. Tiyeni pa 16 September Amalawi tikavotera councilor wa UDF, MP wa UDF, President Dr. Atupere Muruze. Mafumu wa ronse achisena madokera. Mafumu wonse achitumbuka matandalauli mamwenyege tukuzobega shau tusindire uli. Mafumu wonse achichewa mulibwanji. Mafumu wonse achingoni wawa. Mafumu wonse achilomwe monseriwa. Nkhani yanga yayikulu lero Amalawi ndiyone na kuti ife Amalawi tilikonde dziko lathu la Malawi, tilinyadire dziko lathu la Malawi. Ndawi zonse ife Amalawi timanena kuti ndithu ife Amalawi tili pa ukapolo, tikuvutika. Chakwera anatulonjeza zambiri anatulonjeza chakwera zoti ngakhale Yesu ambuye Yesu sanayamba awalonjeza anthu zimene chakwera analonjeza wanthu. Kuti chakwera ndithu dziko analitenga ndibodza, wakala pa mpando ndibodza, apanga kampeni ndibodza. Ndiye ife Amalawi tikonzeke ndithu china chilichonse chimene aziyankhula chakwera nchabodza. Ndipo ine nthawi zonse ndakhala ndikulankhula kuti kodi makamaka chakwera chimene akuchita ku State House ndi chiyani? Chakweranso mpaka yafika saizi wanamisa azibusa. Inu zanazana alitaona pa social media pakandi panali pa 5 Julai pamene kunali mapemphero ndithu mulangizi wa chakwera Pastor Kamwendo anaima ndithu ndikuliuza dziko lonse la Malawi kuti achakwera tumulamuliro wawo atenga ndalama 8 billion kwa akongoza azibusa kuti azikhala moyo wosangalala, ndipo ndalama zimenezi azitenga kuchokera kunefi. Ndipo chakwera amamwetulira ndithu. Koma lero zomvesa chisoni kuti mipingo ikulu imeti maidalira dziko lathu la Malawi, mpingo wa Katolika, mpingo wa Chisilamu, akulu akumene kwa abwera ndi kutsutsa mbekezera zimeneja kuti nzabosa chakwera balibe amene ampatsa ndalama. Taonani? Chakwera mpaka afika saizi wana misira azibusa. Chakwera mpaka afika saizi wana misa mashehe. Chakwera afika saizi wana misa mabishop wa Katolika. Kuti hai basi boma la chakwera latenga 8 billions ndikwapasa akulu amipingo. Ndipo azibusa amene alandira 5,000 azibusa ndi amene alandira ndalama. Lero azibusa ajatulutsa ndikwauza amati Amalawi nzabodza. Chakwera akuna mizaino amapalibe ndalama imene mbusa ngakhale bishop ngakhale shehe amene walandira. Kuti ndalama zimene zizapita kuti? Ine nthawi zonse ndimana kuti ndithu chakwera dziko analitenga ndibodza, akala pampando ndibodza, ndipo apanga kampeni ndibodza, ndipo achoka pampandopo ndibodza. Lero mpaka chakwera afika saizi yomuna misa mbusa. Lero chakwera mpaka afika saizi yomuna misa sheikh. Lero chakwera mpaka wafika saizi yomuna misa bishop wa Chikatolika kuti ayi anthu anganya amene ndapasa ndalama zikhalirecho. Lero azibusa ajabwera ndikuliuza dziko lonse lamati Amalawi musamvere kulangula kwa chakwera. Palibe mbusa ngakhale bishop ngakhale sheikh amene walandira ndalama ochokera mboma. Ina abdundi kamalankhula kuti chakwera dziko analitenga ndibodza timanama. Ife tikamafunsa kuti kodi chakwera makamaka chimene akwachitira Malawi ndi chiyani? Kodi chakwera pamene akuja misonkho ya Malawi chimene akwauza Malawi ndi chiyani? Inu anthu amene amalipemberera dziko lathu lilikale pa mtendere, dziko lina lililonse amagwada ambuye Mulungu lifereni chisoni dziko lathu la Malawi, tipaseni mvula yabwino, tipaseni chakudya chabwino, dziko litisangireni mtsogoleri wabwino. Ndipo azibusa ndi amene anasala kudya kuti chakwera atenge dziko. Lero achakwera mpaka afika saizi yowana mizina azibusa kuti tapasa ndalama kuti azidya bwino. Awatu ndi matemberero twawa. Awa ndiye matemberero sopano ndithu. Nde ine pempho langa kwa inu mabishop a Chikatolika, azibusa a CCF, mashehe yatu olemekezeka, mugwirizane ndithu mwauza Amalawi mmachalichi mu mizikitimu kuti sangani mtsogolera amene inu Amalawi anga kutumikireni, amene anga samalire mashehe, amene anga samalire mabishop, amene anga samalire azibusa. Ndipo mtsogolera amene anga samalire mashehe, azibusa ni mabishop ndiye ndi olemekezeka Atupere Muruzi. Dziko lathu la Malawi ngati pali mtsogolera amene anga samalira amipingo, kwa alemekeza amipingo ngati mene amalandilira ulemu nthawi ya Dr. Bakiri Muruzi.
nanuso mabishop achikatolika ndithu azibusa asisiye mashehe atolemekezeka auzeni Amalawi kuti Amalawi mdziko muno ngati pali munthu amene angagwire ntchito yolemekeza akulu amipingo ndiye Dr. Atupele Muruzi. Ndipo nkhani imene mtsogoleri wathu wolemekezeka Atupele Muruzi kumene aliko akhumudwa nayo zifukwa atsogoleri amipingo na amene dziko liamalika mmapembero. Amalawi tiye nifa Amalawi ndithu tisange mtsogoleri posangana chipembezo, posangana mtundu, posangana dera, koma achakwera aonjeza. Achakwera ndithu achakwera. Ife nthawi imene amalama Dr. Bakiri Muruzi nthawi zonse amatiuza ife Amalawi alemekezeni akulu amipingo, apaseni ulemu akulu amipingo, ndipo mmodzi mwa iwo anali Dr. Bakiri Muruzi. Dr. Bakiri Muruzi to amanenedwa ndi akulu amipingo, koma palibe tsiku limene Dr. Bakiri Muruzi anayankha mawu achipongwe kwa yanga akulu amipingo. Kuthandiza kuti Dr. Bakiri Muruzi anali pasogolo kwa alemekeza akulu amipingo. Lero zomveza chisoni chakwera ali pasogolo kwa anyoza akulu amipingo. Amalawi ziko lathu ngati tima linyadira, ziko lathu ngati tima likonda, ngati tatopa ndi umphawi, tatopa ndi kutukwanizana, tatopa ndi kusankha anthu olephera. Tiye ni maso wathu ife Amalawi tiyangane ku chipani cha UDF. Chipani cha UDF ndime chimasamalira Amalawi. Chipani cha UDF ndime chimafuna kuti Malawi akale pa moyo wa mtendere, aziyendera gali moto lopuma, Malawi ndiye akale ndi ndalama. Amalawi maso wathu tiyangane ku chipani cha UDF. Achakwera Amalawi ananamiza zambiri akuti anabwera ndi super 5. Kodi super 5 imene amainena ija pali ndi chimodzi chomwe chimene adapangira Amalawi palibe. Adango alonjeza Amalawi zambiri. Ine ndi super 5, manifesto ena aja ndi achakwera, ku manifesto ine ndi super 5. Kodi super 5 yo pali chimene adakuchitira ni Amalawi? Zonse nzabodza pali chimene anachitira Amalawi. Ndiye ife Amalawi maso wathu tiyangane ku chipani cha UDF. Captain wathu ife Captain Ibrahim Traore ndatupere Muruzi, Pangolini ndatupere Muruzi, Ibrahim Traore ndatupere Muruzi, Alandode ndatupere Muruzi, chiyembekezo chathu ndatupere Muruzi, amene akuyankula zomveka kwa ife Amalawi ndatupere Muruzi, amene angatimenyere nkhondo ndatupere Muruzi, amene angatipulumutse ku nkhanza za Malawi Congress Party ndatupere Muruzi. Nkhani yanga yachiwiri zomvesa chisoni lero lino ngakale nthawi imeneyo Ambuye Mulungu amatumiza atumiki, akatumiza mtumikiyo kwa Maisraeli akanoti waphedwa, ndiponso amatumiza mtumiki wina. Palibe tsiku limene Mulungu anatumiza mtumiki ndipo ali mkati mwa olalikira ndikutumizanso mtumiki wina ayi. Amati kuntumiza mtumiki uyu akachoka ndikutumizanso wina. Ndipo Ambuye Yesu mtendo wa Mulungu pita pa iye adafunsa Ayuda Maisraeli, kodi inu Ayuda Maisraeli musiyaliti kupha atumiki wa Mulungu? Kuthandiza kuti pamene amatumizidwa Ambuye Yesu kwa Maisraeli kwa Ayuda panalinso mtumiki amene adaphedwa. Ndiye Yesu ya amafunsa kodi inu Ayuda Maisraeli kupha atumiki wa Mulungu musiyaliti? Zomvesa chisoni lero ziko lathu la Malawi wina aliyense akuti ndine mtumiki wa Mulungu. Atumbuka kwa tipita kumpoto kuli atumika Mulungu more than 20. Tipita ku Central Region kuli atumika Mulungu more than 20. Aponi Kalindo akuti ndi mtumiki. Kodi utumiki wa awa ife pa malamulo kuyambira Bible kuyambira Qur'ani Ambuye Mulungu amatumiza mtumiki akana kuti mtumiki amene amutumiza uja waphedwa ndi Mulungu amatumiza mtumiki wina. Koma atumiki amene tili nawo kuziko lathu la Malawi kuli achina Bushiri abushiri zulozuloli akuti analota akuti Mulungu awauza kuti amene angawine chisankho ndi apita muthalika. Ndiye kwabwera wina akuti ine ndalota chakwera ndi amene awine. Ndiye kwabwera wina akuti chipani cha UTM mtsogoleriyo ndi amene awine. Sopano atumiki amenewa uyu alankhule zina, uyu alankhula Mulungu wake ndi utiyo. Pokuti mtumiki wina aliyense amene amachokera kwa Mulungu mmodzi yekha zolankhula zawo zinali zofanana. Chifukwa wonsewo utenga wawo amachokera kwa munthu mmodzi Mulungu. Koma Bushiri akuti pita muthalika awina. Mtumiki wina akuti chakwera awina. Mtumiki wina akuti chipani cha UTM chimene chiwina. So na atumiki wonsewa utenga wakutenga kuti poti zochita zawo zikusempana. Pamene atumiki wonse amene amatumizidwa ndi Mulungu zolankhula zawo zinali zofanana. Zizi masempana. Mpembezeni Mulungu yekha.
Perekani chopereka kwa anthu osauka. Siyani kudya ndalama zakuba, siyani kutukwanizana, siyani sankho. Zolankhula zawo zinali zimodzi. Amati Mulungu ndi mmodzi yekha, Mulungu sanaberekedwe, Mulungu alibe mwana. Koma zomvetsa chisoni Boni Kalindo akulowera kwawo, Abushiri akulowera kwina, mtumiki wina akulowera kwina, mtumiki wina akula. Sono wonsewa ute Mulungu wake utiyo, muzakuti wonsewa amatumikira Satana. Palibe amene akuziwa zamawa. Palibe mtumiki amene angakuza ti ifenda amene tukuziwa zamawa. Afuse na Abushiri kuti Abushiri kodi kiyama ibwera liti kuta ziko litaliti. Kodi Abushiri iweyo anako amene muli nawowa mukudziwa tsiku limene azamwalire? Ngakhale iweyo Abushiri mwino inu Abushiri ainake mukudziwa tsiku limene muzamwalire? Chabwino inu Abushiri mukuti mtumiki wa Mulungu, tatuuzeni anthu amene alowa lero Shoprite cha ku Blantyre. Kodi Shoprite cha ku Blantyre alowa anthu angati? Chabwino kumangochi kwa mwalira anthu angati? Ngati muli mtumiki wa Mulungu tatuuzeni. Chabwino muno mmalayi mwachitika ngozi zingati? Tatuuzeni. Chabwino ku Blantyre kuli mabekale, kodi ku bekale kumene kwapika mabuledi angati? Tatuuzeni ngati uli mtumiki wa Mulungu. Nzaboza wonse wanga chinyengo. Ndipo ife tukuziwa kuti Abushiri ndi amene anathandizira tonsalazi kuti ilowe mboma. Ndi amene ndalama adapereka mabilioni kuyambira ku polisi kunaperekedwa ndalama za Abushiri, ku ame kunaperekedwa ndalama za Abushiri. Kampeni yonse imene amachita chakula ndi chilima ndalama zake zochekera kwa Abushiri. Ndiye akuopa kuti mwina chipani cha DPP chita kubwerera mboma, ndiye kuti ine zakhala pa mavuto azandithamangiza. Mwina ndipange chipimpha maso. Abushiri udani wa inu ndapita mutalika. Inu Abushiri 2020 ndalama zanu ndi zimene zimanena kuti chipani cha DPP ndichoipa, apita mutalika ndi oipa, apita mutalika ndi yasankho. Ndelero tuputi tupita ku chisankho mwauza Amalawi zabodza. Amalawi muzakhulupirire amene ali ndi mphamvu yolengeza kuti chisankho chimene mwaponya inu Amalawi pa 16 September amene azalengeze ndi ameki. Abushiri alibe mphamvu yolengeza munthu amene wawina. Mtumiki wina ayonso alibe mphamvu yolengeza munthu amene wawina. Atumiki wonse kanda Boni Kalindo alibe mphamvu yolengeza munthu amene awina. Ndipo Amalawi ife tagwirizana ndithu kuti voti yathu tikamvote olemekezeka atupere munuzi. Ndipo chiyembekezo chatu next president amene ife tukumpangira mapemphero ndiye olemekezeka atupere munuzi. Apita mutalika ndi munthu woipa, chipani cha DPP ndi chipani choipa. Chimpwirikiti chonse chimene chikuchitika dziko lathu la Malawi mmodzi mwa iwo amene anabweresa ndapita mutalika. Ana adadi amaenda ndizi kwanje, amavala ma t-shirt ya DPP, ndikumaenda ndizi kwanje, nkumakulaso magari moto a polisi, ndikupita boma lina lili lonse kukamenya munthu. Amalowa ku polisi kweni ko anthu a polisi wankumatu kwanidwa nkumanyozeka ana adadi. Ndiye lero ife amati ngatenge voti kuti tivotera DPP kuti ana adadi so abwerere kwenda ndizi kwanje, ndiyo ti ife Amalawi mitu yathu ikugwira. Ife zona tingatenge voti kuvotera chakula MCP pamene anthu akuyenda ndizi kwanje, mitu yathu ikugwira. Ife Amalawi ziko lathu la Malawi ngati pali chipani chimene chimatisamalira ife Amalawi ndiye ndi chipani cha UDF. Nkhani yanga yomaliza, inu Boni Kalindo chonde tasiyani madrama, tasiyani kulota zombwambwana. Inu zona mungamalote mwakuti inu Joyce Banda, Dr. Joyce Banda, former state president amene analamulira ziko lathu la Malawi 2 years, amene adapanga chituko kuposa Peter Mutharika, amene anasamalira mafumu kuposa Peter Mutharika, amene anasamalira ma civil servant kuposa Peter Mutharika, amene anasamalira Amalawi kuposa chipani cha DPP. Ndipo Dr. Joyce Banda zanazana anali kwanu komweko kuphalombe, kwauza anthu aku kuphalombe kuti inu Amalawi, inu anthu aku kuphalombe. MCP alepera, ndipo apita Mutharika analepera kutumikirani inu Amalawi. Ndikupemphani inu Amalawi pa 16 September zavoteni chipani cha PP ndi na Joyce Banda. Ngati mukufuna zinthu zisinthe, inu bwanji osalota maloto amene wakuti Joyce Banda ndalotera ali kuphalombe, akwauza Amalawi Joyce Banda afuna kugawa mavoti. Bwanji simunalotera Joyce Banda. Ndiye maloto a inu bazi deire mangolota zatupere munuzi. Inu deire tsiku lina lili lonse kumangolota zatupere munuzi. Akabambe ayima payeka, akwauza Amalawi ndivoteleni, ndipo ina Amalawi ndisinta zikoli. Bwanji inu osalota za akabambe. Dr. Joyce Banda ndivoteleni, ine ndamene ngatumikire zikoli. Bwanji inu osalota za Dr. Joyce Banda. Koma inu basi tsiku lina lili lonse zimene mungalote kwa lota atupere munuzi, ndiye kuti usogoleri uli matupere munuzi. Kodi utumiki wake wantundu wanje oti kungokura kungosuta foja ndine mtumiki. Mtumiki ama jandalama za kuba, mtumiki ama imikira zinthu zoipa.
inu zoti khalidwe lonse limene likuchitika dziko lathu la Malawi lomayenda ndi zikwanje linabwera ndapita Mutharika. Inu simukudziwa Boni Kalindo? Kodi amene chisango cha 2020 amene anali pasogolo kwa uza Malawi kuti DPP ndiyo ipa apita Mutharika ndi olepera nditani? Mesa ndinu Boni Kalindo? Kodi nimesa ndinu Boni Kalindo amene mmayenda minda ya wanthu nkumajambulisa kuti Amalawi ngati mufuna fertilizer wochipa muvotere Chakwera ndi Chilima? Kodi amanena ndani? Mmesa manena ndinu Boni Kalindo? Ndiye mtumiki wanu utumiki wanu unali kuti poza auza amati Amalawi mulunguso wandionezera kuti ngakhale ndikuitanira MCP tozalaize akoma kuti chipani chinchoipa bwanji osauza Amalawi. Inu Boni Kalindo zi useless. Ndiponso Boni Kalindo inu yobwenzi tsiku lina lili lonse muzanalankhula china chili chonse kwa auza amati Amalawi ndikhululukireni. Ndinakutengerani kuchionongeko, ndinakutengerani kumavuto, koma mamoti mwapepesa Amalawi muliso busy kwa auza Amalawi kuti avutere DPP. Pamene pazana mati DPP ndiyo ipa. Boni Kalindo chonde Amalawi alipa mavuto, Amalawi akuvutika, Amalawi akuja chitedze, Amalawi lero lino ngati akuja chitedze chifukwa cha inu Boni Kalindo. Lero Amalawi ngati akumwalira ndi njala chifukwa cha inu Boni Kalindo. Amalawi lero lino ngati chochita akusowa chifukwa cha inu Boni Kalindo. Na amene munatengera Amalawi ku MCP. Ndiye leronso mufuna mwatengera Amalawi ku DPP. Inu Boni Kalindo ngati mmamuopa Mulungu auzeni Amalawi kuti Amalawi ine ntafufuza wasogoleri wonse kati pali msogolere amene anga kutumikira inu Amalawi ndi olemekezeka atupere muzi. Inu tumulemekezeka ndipo Mulungu akulemekezani. Koma inu ngati ufuna timukale wombwa na chisiru cha munthu mpaka muzafula trouser ndiye ziyamikirani zinthu zolakwika. Amalawi chonde Amalawi ziko lathu ndi lomweli. Teti sange msogolere posangana chipembezo, posangana mtundu, posangana dera. Chimpwirikiti chonse chimene chikuchitika dziko lathu la Malawi chipani chimene chinabweresa ndi chipani cha DPP. Ndipo Chakwera nawonso pamene abwera mboma akuchita chimodzimodzi mene amachita apita Mutharika. Apita Mutharika pamene anali mboma mtundu wapita Mutharika limene unali wolemekezeka komanso ndimene umalembedwa ntchito. Ndi umene umapasidwa chakudya. Ndiponso lino Chakwera pamene alowa mboma mtundu umene akuchokera Chakwera ndimene ukulandira ulemu komanso ndimene ukulembedwa ntchito. Sote chipani chimene chimasamalira Malawi chilibe sankho ndi chipani cha UDF. Tete kavulera kansela wa UDF, MP wa UDF, president kuti atupere munuzi. Chipani cha DPP ndichoipa, chipani cha MCP ndichoipa. Chipani cha DPP ndi cha sankho, chipani cha MCP ndi cha sankho. Chipani cha DPP chimaenda ndizi kwanje, nawonso a chipani cha MCP amaenda ndizi kwanje. Ifa Malawi maso watu tete yangana ku chipani cha UDF. Ndipo ifa Malawi tigulizane nditu kuti mpulumuzi watu ndatupere munuzi. Amene anga lisinde zikoli ndatupere munuzi. Ife tiye timpangire mapempero atupere munuzi. Kuti pa 16 September ndamene atilamulire zikoli. Amalawi tiye nife maso watu tiyangane ku chipani cha UDF ziko mwambiri.